Pamiarsa, pengelola akomodasi pariwisata sakadi hotel, restoran miwah pengelola objek wisata ring Bali kaaptiang sida nyangkepin sertifikasi protokol kesehatan. Indike puniki antuk nabdabin yening wacana kabungkahnyane penerbangan internasional ke Bali sayuakti kamargiang. Yadiastun kantun wecana, kabungkahnyane penerbangan internasional ke Bali kasanggra becik olih samian krama Bali pamekas saking pelaku pariwisata. Santukan pamungkahan penerbangan internasional janten prasida nincapang kunjungan wisatawan tur pinaka jalaran nangiang ekonomi Bali sane ngrered sakadi mangkin. Manut praktisi pariwisata IGM Sujana, sadurung wisatawan sida ngrauhin Bali, kaelingin majeng pemangku kepentingan ring bidang pariwisata Bali, ngawit saking pengelola hotel, restoran, objek wisata miwah sane tiosan, antuk nabdabin angga sajeroning ngamargiang sima dresta anyare puniki. Silih tunggilnyane antuk njangkepin sertifikat protokol kesehatan, saha sayuakti ngamargiang protokol kesehatan ring genah usaha soang-soang. Karakter wisatawan sane mangkin taler sampun mauwah. Ipun ngarsa sida mawisata antuk aman tur bebas saking panglalah COVID-19. Punika mawinan samian pemangku kepentingan pariwisata ring Indonesia patut madue sertifikat protokol kesehatan saking pemerintah. Ini kan juga akan menjadi image dalam kondisi sekarang ini. Oleh karena itu, maka di destinasi itu harus betul-betul diterapkan protokol kesehatan. Artinya semuanya harus pakai masker, tempat-tempat cuci tangan di tempat-tempat tertentu agar disiapkan sebanyak mungkin sehingga setiap saat orang bisa cuci tangan. Yang berikut adalah jarak. Nah, jarak ini kan susah diatur. Tetapi sebetulnya bisa sepanjang memang ada petugas yang mengawasi. Misalnya menurut saya di objek-objek seperti itu, pecalangnya ini harus betul-betul dilibatkan secara aktif. Parindikan inucap daat kabuatang mangda wisatawan sane pacang rauh ka Bali marasa aman sapisanan sida kadadosang promosi positif. Nangiang ekonomi Provinsi Bali kaaptiang sida gelis kapanggih antuk bertahap, sayan elingnyane krama antuk nglaksanayang protokol kesehatan. Mamocol yening wisatawan rauh ka Bali nanging krama durung becik nglaksanayang protokol kesehatan. Kahanan puniki kadadosang kampanye negatif ring bidang kesehatan majeng wisatawan. Riasa, Bali TV.